Комиын коймӧдысь нин котыртісны «Вуктыльская миля» ордйысьӧм. Сиисны сійӧс Вуктыллӧн тшупӧда паслы. Та дырйи венласис весиг карса мэр Наталья Новикова. Панласян трассасӧ лӧсьӧдісны самолётъяслӧн лэбзян туй вылын. Кутан кӧ дыр мыжгыны, бӧрӧдзикӧдз колян. Трассалӧн кузьтас 402 метра. Тані кӧрт вӧвъяс петкӧдлӧны став ассьыс вынсӧ, а спортсменъяс зільӧны воӧдчыны финишӧдз медводдзӧн. Хочешь всё-таки доехать до финиша, да? Конечно. Не сломаешься? Нет. Нет? Ты уверенный? Конечно. Ну, всё, отлично тогда. Тогда удачи. Таво ордйысьӧм чукӧртіс 20 спортсменӧс, венласисны мотоцикл да машинаясӧн. Та дырйи некод эз кӧсйы сетчыны. Быдӧн зілис петкӧдлыны, кыдзи сійӧ кужӧ веськӧдлыны аслас кӧрт вӧвнас. Ӧтчыдысь вонас Росавиация лэдзӧ котыртны турнирсӧ самолётъяслы лэбзян туй вылын. И Вуктылын олысьяслы тайӧ збыльвывса спортса гаж.